Jadi tadana ro ၂၅၅၆ခုကောဇာတက္ကရေ၂၃၅၄ခုနှစ်ဒုတိယဝါဇုလပြီကျော်၃ရက်ခရစ်တက္ကရေ၅ရက်၈လ၂၀၁၂နနက်ခွန်နိုင်မိနစ်၃၀ချီမလီတိုင်ဒေသကြီးပသိမ်ကြီးမြို့နယ်ရေရွက်ရက်ွက် นั่นจะชื่อว่าอุสุทุกข์เยี่ยงญิงปฏิบัติภาวนาฐานะต่อยะยิตามาตัตติยะเจี่ยวเหมี่ยวซินยิงจิ้มปาเดตติปะทานวิปัตตนาวาตวินตละเตยสะคันตัตติยะเหมี่ยวนี้ยอกีปองตุรกองตุตั่วอลุเปเตีย ဟောလာတာဒီနေ့ကသုံးပုံမြောက်ဖြစ်ပါတယ်တတ္တိယပိုင်းပေါ့အလုတ်ဘေးတရားကိုယောဂီတို့ဖြစ်စဉ်နဲ့ကြိုက်ပြီးတော့ဟောပြပါမယ်အလုတ်ဘေးတရားနာတာအရေးကြီးပါတယ်လုံနည်းလုံဟန်မမှန်ကန်ပဲအလုတ်ရမ်းလုံနေရင်လိုရာခရီးမရောက်နိုင်ပါဘူးဒါကြောင့်ရှေ့ပိုင်းမှာဥစဉ်တို့ပင်မခံပြီးတော့ နေတိုင်းဟောပေးနေတာလौဒကံတ္တရှုမှတ်တတ်ပြီဆိုရင်အလုတ်ကိုပဲတရားရှုမှတ်မှုကိုပဲဦးစားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အပမတောအမတံပတံပမတောမေဇုနောပတံအပမတနာမိယံတိဧပမတယထာမတအပမတောလျောင်းထံရသောဣရိယပုတ်၄ပါးလုံးမှာတတိရှိ၍နေခြင်းသည် အမတံပတံဒေခြင်းကင်းရနိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းဖြစ်၏တတိမလုံးမနိဗ္ဗာန်ယအလုတ်ပေးတရားကောင်းစဉ်ဗါရတုတတိမလုံးမနိဗ္ဗာန်ယယောဂီမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်အာမခံထားတဲ့အပ္ပမတော် ဣရိယာပုတ်၄ပါးလုံးမှာတတိမလွတ်နဲ့တတိရှိနေပါစေတဲ့ထိုင်တော့လဲတတိရှိတယ်ရက်တော့လဲတတိရှိတယ်စဉ္ညာလျှောက်တော့လဲတတိရှိတယ်မိမိအိယာမှာလျောင်းစစ်တော့လဲတတိရှိနေတယ်အိယာကထတဲ့အချိန်ကနေညအိယာဝင်အိတ်မပျော်မခြင်း တတိရှိနေရင်အမတံပတံတေခြင်းကင်ရာနိဗ္ဗာန်ရောက်မယ်တတိမလွတ်မှဘာရမယ်အဲ့ဒါကြောင့်ယောဂီတို့ကိုတတိတတိလို့အမြဲတတိပေးနေရတာဖြစ်ပါတယ်ဗမာတော်အာယုံ၅ပါးထဲမှာစိတ်ကနှမျောပြီးတော့တတိဝေပေါ်မေ့လျော့နေခြင်းသည် မေဆုနောတန္တရာမခန္ဓာရေဖမ္မခါကာယယပြီးတော့ခဏခဏတရားချင်းဤပဒံကြောင့်ဖြစ်ဤထိုင်တော့လေတတိမရှိဘူးတချို့ကမရှိဘူးတချို့ကရှိတယ်ကိုကိုကိုပဲပြန်စမ်းစစ်ကြည့်ရင်ရှိတဲ့အချိန်နဲ့မရှိတဲ့အချိန်ပဲများတော့ဇင်းညာလျှောက်တော့လေမိတဲ့အချိန်နဲ့မမိတဲ့အချိန်ပဲများ ဇင်းညာကမ္မထံဥစဉ်အသေးစိတ်ပြောပြထားတာပဲဟိုကြွတော့ဟိုလျှောက်တော့မယ်ဆိုရင်နေရာလေးအတိအကျတရားယူလိုက်ဇုံရက်လိုက်ရပြီးတော့ညနှာရှိတဲ့မူးမျက်လွှာလေးချလက်ကလေးနောက်ပြက်မျက်လွှာလေးကိုချရတ်တော့ခြေဘောက်အောက်မှာထိမှုမရှိဘူးလားရှိပါဘူးအဲ့ဒီခြေဘောက်အောက်ထိနေတာလေးလှမ်းသီးရတ်တယ် တည်တယ်ရတ်တယ်ယုံမူရတဲ့စိတ်ဆိုင်ပြီးတော့မှကြွခြင်းတဲ့စိတ်ဖြစ်လာတယ်ကြွလိုက်တယ်မလိုက်တယ်အကျော်တွေတင်းသွားတာတည်တယ်တည်တယ်ဆိုတာတတိရှိလို့ပေါ့တည်တာမရှိလို့တတိရှိပါဗျာတတိရှိမှနိဗ္ဗာန်ရမယ်တတိမလွတ်မှနိဗ္ဗာန်ရမယ် ရှိကိုလှမ်းလိုက်တော့ရွေ့သွားတဲ့သဘာဝကိုသိပါအောက်ကိုချလိုက်တော့လေးကျသွားတဲ့သဘာဝတွေထင်ရှားပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒါသိပါလို့ဇင်းညံကိုပြောနေတယ်ချလိုက်တော့ထိကြိုက်ကလေးမှအတိလိုက်ပါလို့ဖ
ဖိလိုက်တော့စဖိကစားပျော့တာလေးထင်ရှားတယ်တိပါလို့အဲ့ရှေ့ခြေပေါ်မှာခန္ဓာကိုယ်တစ်ခုလုံးလှမ်းပြီးတော့တင်လိုက်တော့ပျော့တဲ့သဘောကပျောက်မာတဲ့သဘောရောက်လာတယ်အဲ့ဒါတိပါလို့နောက်ခြေအကြွလွတ်တတ်တယ်မလွတ်စေနဲ့ကြွားကြိုက်တိမာကြိုက်မာကြိုးရီတင်းသွားတာတိခြေကိုလှမ်းလိုက်တော့ရွေ့သွားတာအကြောရီရောသွားတာတိအောက်ကိုချလိုက်တော့လေးကြွားသွားတာတိ လုံးလုံးရှေ့ချောက်ပေါ်တခါခန္ဓာကိုယ်လှမ်းတင်လိုက်တော့မာတဲ့သဘောခြေတော့အောက်မှာထင်ရှားနေတာတိဈဉ္ဉံကမ္မထာမှာလဲတတိမလွတ်စေနဲ့တတိမလွတ်မနိဗ္ဗာန်ရာအပမတ္တလျောင်းတည့်ရသောဣရိယာပုလေးပါးလုံးမှာတတိမလွတ်ကြတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်နမေယံတိတရထထရဲ့တတိသမာဓိ ဝိပဿနာဉာဏ်နေမြင့်တဲ့ရင့်ကျက်လာလို့နိဗ္ဗာန်နဲ့နီးနေသွားနေတာမဟုတ်သေးသည်မမြင်ရလေကိုရောင်ထင်ရသွားဣရိယာပုလေးပါးလုံးမှာတတိမလွတ်အောင်ကြိုးစားရှုမှတ်နေတဲ့ယောဂီများတရထထရဲ့တတိအာမတိုးလားတိုးသလားတကယ်ကြိုးစားရင်တရထထရဲ့သမာဓိအာဘောမတိုးလားတိုးသလားအဲ့ဒီသမာဓိ တုတ်တဲ့ရရှိလာပြီဆိုရင်ယထာဘူတညာဝိပဿနာညာဖြစ်တယ်။တမာတိရှိမှဘာညာဖြစ်မှာတော့ဝိပဿနာညာဖြစ်မှာ။တမာတိမရှိသေးရင်ယုံနာကဖြစ်ပြီးပြတ်နေပြီမဲ့ဥစဉ်တို့ယောဂီတို့ဖြစ်ပြီးပြတ်တာမြင်ကိုမမြင်ဘူး။ဒါမရှိလို့တော့။တမာတိမရှိသေးလို့ပေါ့။အဲ့ဒါကြောင့်ရှိအောင်လုပ်နေရ ဒီစိတ်တည်ငြိမ်မှုတမာတိကလည်းတတိမကပ်ဖဲနဲ့ရှိပါမလားတတိမလွတ်မနိဗ္ဗာန်ရာအပမတ္တလျောင်းတည့်ရသောဣရိယာပုလေးပါးလုံးမှာတတိမလွတ်ကြတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်နမေယံတိတရထထရဲ့နိဗ္ဗာန်နဲ့နီးနေသွားနေတာမို့သေးသည်မမြင်ကြလေကုန်တတိကလည်းတူဝိရိယကလည်းတူတမာတိကလည်းတူ ဝိပဿနာဉာဏ်ကလည်းမြင့်တဲ့ရင့်ကျက်လာလို့နိဗ္ဗာန်နဲ့နီးသွားရင်အဲ့ဒီတတိရှိနေတဲ့ယောဂီများဟာတည်တယ်လို့မခေါ်ဘူးတဲ့တတိရှိနေရင်မသေးပါဘာတဲ့တို့ရေအကျင်ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တို့ဒီပမတ္တာလျှောက်ထံရသောဣရိယာပုလေးပါးလုံးမှာပမတ္တဖြည့်စည်းမေလျော်မှုအကြည့်ရွေ့နေကြကုန်၏ တေထောဣရိယာပုလေးပါးလုံးမှာတတိလွတ်နေကြတဲ့ယောဂီတွေကတော့မတ္တာယထာသေနေတဲ့အသေးကောင်းလေးလိုပါတတိလွတ်ရင်အသေးကောင်းနဲ့တူပါသည်တတိလွတ်ရင်သေပါဘုရားကိုင်းအသေးကောင်းကြီးသုတ်တန်အတုပပို့ဘူးလားပို့ဘူးတယ်မလားအတုပလိုက်ပို့တော့သုတ်တန်မှာမိတ္တဂျိုဇတ်ထဲအသေးကောင်းကြီးအလောင်းကောင်းကြီးထဲချွာရတယ်ပြာဖြစ်သွားတယ် သူမိနဲ့ရှို့တာသူသိလားသိပါဘူးဗျာမသိတော့ဘူးအသေးကောင်ကဘာမှမသိတော့ဘူးထုတ်တူပဲတဲ့ယောဂီတတိလွတ်နေရင်ယုံမှန်ရောတည်ရလားသိပါဘူးဗျာနံရောတည်ရလားသိပါဘူးဗျာယုံနံပေါ်တာသိပါရဲ့လားသိပါဘူးဗျာယုံနံကိုလည်းယုံနံလို့မသိဘူးအဲယုံနံပေါ်ပြီးပျောက်တာလဲမသိဘူးဘာမှကိုမသိတော့ဘာနဲ့တူသွားတော့ တို့ယောဂီတွေတော့အသေးကောင်းနေဟုတ်ပါဦးနော်ဒီလိုက်ရှင်လိုက်တတိကံပြီးတဲ့ချိန်အရှင်ပေါ့တတိလွတ်သွားတဲ့ချိန်ကျတော့အသေးပေါ့တတိမလွတ်မနိဗ္ဗာန်ရာအဲအလုတ်ပေးရစတော့ပဲတတိမလွတ်ရဘူးလို့ဆိုတော့တတိရှိနေရမယ်ဆိုဘယ်ပေါ်မှာတတိမလွတ်ရဘူးလဲရှုကံပေါ်မှာ ပေါ်မှာတော့တတိမလွတ်အောင်ထားမယ်အရှုခံ၄မျိုးရှိပါတယ်ယောဂီတို့မှတ်ကြအရှုခံဘယ်နှမျိုးလဲ၄မျိုးပါဗျာတတိပဋ္ဌာန်ဘယ်နှပါးလဲ၄မျိုးပါဗျာအလုံးမှတ်မယ်နံပါတ်၁ကာယ ानु ပတ္တနာနံပါတ်၁ကာယ ानु ပတ္တနာနောက်ကတတိပဋ္ဌာန်ပေါ့နံပါတ်၂ကဝေဒနာ ानु ပတ္တနာ နံပါတ်၂ကဝေဒနာ ानु ပတ္တနာ
Nambat dunga sita nupatana. Nambat dunga sita nupatana. Nambat liga dhamma nupatana. Nambat liga dhamma nupatana. Penemuya. Edi ma kamiaru bianjila. Kaya nupatana male nauka nupatana swali mapaula. Wirana nupatana male nauka shia wirana biang tuare nauka bawero. Anupatana popia laye kaya nupatana go popia ye kaya ye anupatana ye. Kaya ga debo anupatana ga debo. Wirana nupatana go popia jila ye le wirana ga debo. Anupadana ga dabo. Hobila. Seita anupadana go kwe jila yin le seita ga dabo. Anupadana ga dabo. Dhanabou ya. She nao kwe la yin. Nabou si ya. Hobila. Dhamma anupadana go po kwe jila le dhamma ga dabo. Anupadana ga dabo. Ero yogi do nauka hari jila do agonon bhari jiro. Anupadana jiwe. Dua-dua mula. Eri anupatana ga shunya lo malai ba. Anupatana ga baro shunya. Tapi yogi lo shiga. Tadi melu ang thaya me asuga ayo benam yule. Kaya ye, wirana ye, seita ye, dhamma ye. Benam yuru. Eri limyu poma bamalu ya ule. Hobi kaya ye, wirana ye, seita ye, dhamma ye. Penem yuru. Eri limyu poma bamalu ya u. Tadi meloma. Nibanya. Eri limyu poma tadi melode yogi nibanya mere. Paya amak khandhare li. Abhamaro leon dan yadwa iriyabu leva loma kaya wirna seita dhamma sore shugandiyan limyo po madri malo chandi amadam badam de jinkinya neipan yau chong pye i tadita eri limyo po malo ne re yogi be yau mere badu ama khantara paya kore ama khantara khayaro chodro dandiyan shibu lo di la dandiyan shibu malo u lo po be Lora, itu uzeno yogi itu tanah ma, dia thainogo, zinyan shoutogo, cinae cinae ma, bari bodhle zoro, ay limyo pora be. Piampio baung limyo a, kaya, wirna, seita, dhamma, benda mule. Eri limyo ya dewa go pioro me, kaya ya nauka, yudaya lu yile. Kaya ma nauka rupa kaya yudhya. Kaya abau anupatana. Madda au, nyaru, mambi au. Kaya abau nauka baru anupatana. Kaya anupatana sura kaya nebane bauntara. Anupatana ne bauntara. Dajang shiga kaya nauka baru. Anupatana. Ai nuku jare ma abang lakana li ne. Kaya abang anupatana. Anupatana ka shunya no. Tapi kaya baru. Shugan. Era kwe nale ma pshime. Yogi ru shugan shunya ma magwayin. Tiyatai ne ka wiwi wawa pshiko ma di jare. Tajau. Kaya ka shugan. Anupatana ka shunya. Yabi no. Tapi kaya sura badayare ru. Yodaya. Kaya ga yodaya chaupi. Ero uzenu tana ma yodaya mshu la. Era shua ma. Eri yodaya ya pshibya ku shu yin kaya nupatana. Naba nika wirana abao anupatana mula. Anupatana ga baro shunya. Dabi wirana ga baro. Ashu ga. Wirana ga tomyo shire lu ma. Nauka, wirana, penem yuru.
Takha dali sete ma chandare khanza mu malau la. Tukha virna. Takha dali le te yata lo sema bhi tau na dina kaita kaita nara jena au na yu makhana yon phil haro go. Senyere virna malau la. Tapi yang tau na dina kaita kaita sura au na makhanda da. Yopop yang mu ipo au mbiu bi makhanda da virna phil nire che yogi sete ma tukha virna shimne ula. Erari shuda on tim bime, era tima luda ma, luni luha ma ma wipatana nyam pime, wipatana nyam pima, di wipatana nyam yin chebi menyam punya nibanti denai me mula, tadi meloma nibanya, wirna tuka wirna ye, tuka wirna ye, daka dengan jaro le chana rale mahobu, senye rale mahobu. Ale ale wirena miyo mishiula, ubeka wirena, tadaing biyo yeno adoka maduka wirena, duka lembohu, duka lembohu, ero wirena bene miyole, duka wirena ye, duka wirena ye, adoka maduka wirena ye, tapi wirena nubatanama, wirena ga shuga, nubatanaga ga shunya. Wiranaga bale, shuga, nubadanaga, shunya. Kaya nubadana majaro, yodiaga, shuga, nubadanaga, shunya. Elu koya. Seita nubadanaga utwame. Seita ga, shuga. Seika, shuga, nubadanaga, shunya. Elu seita besi lesuro, seita nauma. Pipo zese. Pipo zese. กุบเฉพาะนี่แหละปิสุปันสัสสะဖြစ်နေတဲ့စိတ်ဉာဏ်စိတ်ကလေးอ่ะဖြစ်နေရင်ปิสุปันဉာဏ်စိတ်ကိုရှု Yonan pepe lo yela. Damaga yonan pepe. Naga nubadanaga shunya. Eri yonan pepe go shure nya. Kain benam yoro. Tadi meloma lebanya. Tadi melo on taya me ashuga ayo benam yorero. Kaya ye. Wirana ye, seita ye, dhamma ye. Penam yoro. Eri lim yore ga dini kayaro longan zen ne. Yogi ro te yathai ne pisen ne. Kaya nubadana go uza bibi hota pame. Kai. Kaya sura badayare. Yogdeya. Ay yogdeya ga ashuga nauka anubadana ga. Shunya, tapi asyukan lewu ayin ti on lewau kan yukti asura behale lu. Paupian dalu yukhore, paupian dalu bakhoro, roba di ruba roba di paupian dai idi tojang ruba yulu khore, taina jaro yoga paupian malaula, nagoronga nara mashi wu taina jaro, nalare sura paupian lara mabula. Nagorong a yare the boli mashiwu nau yala de sura yu bapila. Pau pihan lara. Nagorong a bure the boli mashiwu gu bure the bo pila de sura bapila. Pau pihan lara. Nagorong a isas the bo mashiwu gu isas a ji pila de sura. Pau pihan lara. Mayala. Era. Ruba awenyana ruba yogi awenyana tida de the bo mashi. Yoga tidak ada dabo, masih. Tapi yang karena mah mati tidak ada dabo, mana mian bariro? Kain yogi ro alam le okali cilai sama. Nyesigili mei, lecongali region T, miren niali ayong side tadika, siku, lecongali region T miren niali mang.
ti ni chi san ba ti ni de ti nui de tbo li tui de le chong thai a phya li de a chin chin ti de de nia pyo de tbo li Tien shari Let a sick lady change in tini de niya jaro Mare da bo li Tien shari Dicha suzu sai sai Ayong piu jiro Do Do Tui tu rang Luk ni de da bo li Nyi ong jiba แกย่าบาบิเตอเปลี่ยนผีไล่ปะโยคีตัวกูเล็ดตุ่ยจะๆยุบเตียสู่ล่ะเบ่หาเลยลูกเล็ดช่องเลีฤจริงเล็ดอุ่ฉิรอที่มณีวูล่ะไม่ใช่ไอ้ที่หมู่เลไม่เทียนช้าวูล่ะไม่ใช่ไอ้ที่หมู่เลก็ตีดัดเตตบอสิดล่ะใช่ครับถ้าเพียงไอ้ที่ดาแล่บ่าโรยุบเบ่ แล่นะเป็ดเสร็จท่าတော့เตชาอ๋องไส้จิတော့หนวยได้ตบอเลียมาด้วยอูล่ะไอ้หนวยได้ตบอเลียตีดัดดล่ะไม่ตีดัดไอ้หนวยได้ตบอเลียบ่าเบ้อโหยุบเป้ตีเตชาๆอ๋องไส้จิတော့ละช้องเลิฤอภามาถี่เนเดเนียฤเตชาอ๋องไส้จิดุ๊ดๆเนี่ยหล่มมณีอูล่ะหล่มมณีล่ะด้วยล่ะไอ้หล่มได้ตบอเลียตีดัดดล่ะ မသိတိုင်းရင်သူဘာပဲတော့ယောဂီတို့တရားထိုင်တော့ခန္ဓာကိုယ်မှာပေါ်သမျှမသိတတ်တာမှန်သမျှဘာတွေပေါ်နေလဲအဲ့ဒီယုတ်တရားကအရှုခံအနုပတ္တနာကရှုညာအဲ့တော့ဒါကိုမသိရင်ဘာမှလို့မှတ်ရမှာမသိပဲနဲ့ယောဂီရောင်းဝါးဝါးဖြစ်နေတတ်တယ်အဲ့တော့ကာယ ानु ပတ္တနာကိုနားလဲပါကဲလက်ကလေးနှစ်ဖက်ရှယ်ပြီးတော့ တချက်လှုပ်တချက်တိတချက်လှုပ်တချက်တိလှုပ်တာလေးကအရှုခံတိတာလေးကရှုညာလှုပ်တာလေးကအရှုခံတိတာလေးကရှုညာဟုတ်ပြီနော်လှုပ်တိလှုပ်တိဇက်တိုက်တိတချက်မှမလုံးအောင်တိအဲ့လှုပ်တာလေးမိပြီဆိုရင်ယောဂီတို့ဝေဒနာအကျမ်းစားတွေလည်းတာတာလေးကြော်သွားမှသိကြတယ် လှုပ်တာလေးကိုမိပြီဆိုရင်မလှုပ်နဲ့တော့တစ်ချက်မှမလှုပ်စေနဲ့သဘောပေါက်သလားလှုပ်တိလှုပ်တာလေးကအရှုခံတိတာလေးကရှုညာအဲ့လှုပ်တဲ့သဘာဝလေးကတိတတ်တဲ့သဘောရှိလားရှိပါဘူးမရှိလို့သူကယုတ်တရားတိတာလေးကနန္တရားဒါဖြင့်လက်ကလေးနှစ်ဖက်ထပ်ထားတော့လှုပ်တိလှုပ်တိဆိုတော့ယုတ်ကိုရှုနေတာပေါ့ ယုတ်ကိုရှုနေတဲ့လှုပ်တဲ့သဘောလေးပူတဲ့သဘောနှွေးတဲ့သဘောထိနေတဲ့သဘောအဲ့ဒီသဘောတဘာဝလေးကိုစိုက်ပြီးယောဂီတို့အရေးကြီးတာခဏခဏပြောတယ်မမေ့နဲ့တော့နံပါတ်1ဘာတက်ရမှာတော့ကုနာလက်ဥကလေးခြေထားတော့ထိနေတာလေးကပိစုတ်ပံမဟုတ်ဘူးလားနှွေးတဲ့သဘောလေးကလည်းဂူပေါ်နေတာမဟုတ်ဘူးလားဂူပေါ်နေရင်ပိစုတ်ပံတက်နေတယ် ပိစုတ်ပံမှာတဲ့နေတယ်အဲဒေချာအောင်ဆက်ကြည့်လိုက်တော့တတော်တော်နဲ့လှုပ်တဲ့သဘောလေးရောမထင်ရှားဘူးလားမထင်ရှားဘူးလှုပ်တာလေးကလည်းမနေ့ကပေါ်တာလားဂူပေါ်တာလားဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့သူပိစုတ်ပံပေါ့နံပါတ်1ဘာတက်ရယောဂီစိတ်ကဟိုရောက်တိရောက်ရောက်မနေပဲအခုလှုပ်နေတဲ့သဘာဝလေးပေါ်မှာဂူတိနေတယ်လှုပ်တာလေးကအရှုခံတိတာလေးကရှုညာဒါဖြင့်ရှုညာဟာဘယ်မှာတက်နေတော့ပိစုတ်ပံမှာတက်နေတယ်
cheti. Adalah ti nero jaro sega bemadela. Nama ne bahasa. Parama saya me. Oh, tamari ane deu maro lele miene laudale miene leye laudaye benakuro. Naku nyasi de ma sei de ma au ne ma miene tene. Leji le pungtana namiji tene de. Ai leta taro sai ji lai do laudale le.
ตุยอูล่ะเลกะปัญญาเลสุรากะปัญญาครับตะโดดๆเนี่ยเล่นနေတာလေးอ่ะปรมะเลချင်းချင်းထိနေတာလေးอ่ะปรมะเลกะปัญญาเลสุรากะปัญญาเนาะသူတို့နှစ်ခုဆက်ထားတော့နှွေးနေတဲ့သဘောလေးပေါ်မနေဘူးလားပေါ်ပါဘူးအဲ့နှွေးတာလေးอ่ะปรมะยุบปรมะဘာခေါ်မလဲ ယောဂီရဲ့မှတ်စိတ်ကနံပါတ်2ဘာဆိုင်သွားရမလဲလက်ဆိုတဲ့ပုံသဏ္ဍာန်ပညာကွာသွားမယ်အဲ့ဒီပညာကိုထွန်းဖောက်ပြီးမှဟိုလှုပ်နေတဲ့သဘာဝလေးစီမှတ်စိတ်ကတဲ့နေရသဘောပေါက်သလားအေးခင်ဗျားတို့အဲ့ဒါမတဲ့လို့ခဏခဏပြင်ရတာဟုတ်ပြီလားပြစ္ဆုတ်ပံမတဲ့လို့ခဏခဏပြင်နေရတာ လုပ်ငန်းစဉ်လေးနဲ့ပြောသွားပါမယ်နံပါတ်3ဘာမြင်ရလဲနံပါတ်1ဘာတက်ရလဲနံပါတ်2ဘာဆက်ရလဲနံပါတ်3ဘာမြင်ရလဲအဲ့လှုပ်တဲ့ရုပ်ပရမတ်ကလေးကိုအပေါ်ကတိတဲ့အနုပဒနာဉာဏ်လေးလိုက်နေတော့လှုပ်တိနောက်တစ်ခါလှုပ်တိတိလိုက်တော့လှုပ်တာလေးရှိသေးလားရှိပါဘူးမရှိတော့နောက်တစ်ခါမလှုပ်ဘူးလား ထိနေတော့လှုပ်လာပြန်ရောလှုပ်တာလေးကိုအပေါ်ကတိလိုက်ပြန်ရောတိတဲ့စိတ်ကလေးရောက်တော့လှုပ်တဲ့သဘောလေးရှိသေးလားမရှိပါဘူးပျောက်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 သွားနေတယ်လှုပ်တဲ့ရုပ်တရားလေးဘာဖြစ်သွားပေါ်လာပြီးတော့ပျောက်သွားတယ်ဖြစ်လာပြီးတော့ပြတ်သွားတယ်ယောဂီမှတ်စိတ်ဉာဏ်ကနံပါတ်3ဘာမြင်ရမပြောလဲကဲပရမတ်မှာမဆိုင်ရင်ဖြစ်ပြမြင်မလား နာရကျင်တဲ့ကြိုက်တဲ့ခဲတဲ့တောင်းတဲ့တင်းတဲ့စူးတဲ့အောင်းတဲ့သဘောတော့ခင်ဗျားတို့တင်မအောင်ဆိုပေါ်လဲဒူးအောင်ပေါ်ဒူးကြီးမြင်းနေပရမတ်ဆိုင်လားအလုံးလိုက်အခဲလိုက်ကြည့်တင်မအောင်မှာကြောက်ဖြာကြီးလို့ပဲမာပြီးတော့နေတယ်ဆိုပါတော့အဲ့ဒီတင်မကြီးအယိုးကြီးဆိုတဲ့ဒီပညာပဲမြင်နေတယ်မာတဲ့သဘာဝတက်တက်ကိုစိတ်ကမရောက်ဘူးဆိုရင်ဖြစ်ပြမြင်မလားမြင်ပါဘူးတေချာအာယုံစိုက်ကြ
Tema awam mana ini dicari lagi? Ayat mana tema? Lautnya itu boleh sih. Lautnya itu boleh yogi yang masih kan mewi soi malon nero. Tercelau, tercati. Besok bapak deh menyeula. Dia jadi nama dia kalau deh nabi. Di jari dua segi liru melayu dua dia naga balai. Tiada lelai, tiada segi lelai yau dua dia sega. Piao tu abi ayat mana ni alih biasa. Lautnya ni alih biasa. Tapi apa tu lah? Ero. Besok bang jaja deh laro, dua sura piao, ka sura le piao, kaya down ni le, cipula, cipte di le, diau di nan di kanan le thailand luar ini, di poni thailand di luar, adu luar ini macam apa? Hupula, shubo shuni luar, hupula, gupya tanah pi ni lah, nampak lu ni jah, mabian lu mabian anggo. Kan ni ada di Mesirula. Era belu jom lelu di negeri me. Era mak kami ada jom orang sura ni gu ya orang jubi, josa bi jolong orang Mesir main. Tela nebi mana le pamatu mampu. Tema yata, tema bidi gu kan zami mama hubu. Doka wira ajar zari gu. Si ini le cie kuma nare si ma manawa ne jauh tuan nai ma. Doka wira soyan bah wira lam. Adukha wirna lame, adukha wirna jatakha jua oma. Dhamma ha nenere, timwire, nunyane. Ero, uzen kanakana biorau, mamine, yogi masiga, nabate, bhate, niyamane. Okuna roma yaro namuna biyalaita, lekali nape shetaro, le sura le shire. Dicha jilaito, thire tbori le shire. Tetapi saya jin ini ro, leh sura leh sihir, nuirah tu boleh leh sihir. Leh sura aga binya, tiara aga prama. Leh sura aga binya, nuirah tu boleh ya prama. Saya pi tetapi cilai tu, tu dua dua ni tu dua orang bapian, tu dua orang bapian. Dua dua ni, laut ni, leh sura aga binya, laut dah leh ya
Parama. Ta achari loudain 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 ti loudain ti loudain ti dachen loudachen ti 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 ati ga dalasa mapya do bu so lo shin pisoupan ma cha cha de ma la u la cha cha de la yin le so de pinya ba phit twa pyauk twa bi lout da le ye ti da le ye lout da le ye ti da le ye lout da le ya shu kan ti da le ya ho yauk ne lout da le ya ma ti da lo ba de ya yauk de ya tu a ka ya bo ti da le ya Shunya nandaya tuwa anupadana po tapi kaya anupadana apa le era jaja cila ro lo ti tidak segeli leyo siya lo dalia piyo nodokan lo ti piyo lo ti piyo paramat saila ro nabadong bahamien la asyukan lo nere yaudi aliyya pipyaku Mien la re, rajang yogi ye mat nyang a na batu pami a me piol. Caca cila ro louda lile piol, tira lile piol, louda lile piol, tira lile piol. Yone na zong lai dwe lai dwe lai pibi. Arazo yogi mat se pe na babalo yogwa. To yogwa, wibatana nyang anuza sa pime. Pibia mien me zo yin wibatana lanyong mo yogi no. Mamien diri miyahu. Nampak liya baso onlay. Pipya mama mamien diri mana belok so onlay malay. So onlay buat tu miyah ma. Kamiaru beni ne lolo ba, mogo di ne lolo, bahasi ni ne lolo, sono ni ne lolo, ledi ni ne lolo, teengu ni ne lolo, kamiaru caite ni ne lolo, di le miyah bersih. Tepok pok dala. Bah ni ne lolo. Di lemu lulu miau, mata luri hali, durago memieno, madura cibi nyene jalan, jodoh zaman dengan wibatana lokai, bokong niya mana, masih niya mana, tu lady niya ma pelu, solo niya ma pelu ne, madure acikan leri cibi show nyene jalan, nyene ya jalan. Pani ne lulu coba acoba biolai bi, nambah de pante ya mle. Nampak ni bahasa ya amal eh? Nampak tu bahmi ya amal eh? Nampak ni bahasa online? Yogi itu kunyah ne ku senja apa? Besok bama mendeve ne yona prama ku say malah? Ku kau ni baru piao pula? Kaya dah ni le solo kau piao pula? Mempiao dia lah baluru? Eh, elam mendeve lu? Tepuk pada no, kaya down ni deh suro, kaya down aye, benda macam, kasu raga pinya down ni raga, barama yogi ye masih ka, ay kasu deh pinya ku cobi beri jom, down ne sura, barama si di jom, kemarau dicha ayong sayi bir, down ne ni alisikli sayi, down ne, ti re, down alia asyuga, ti alia shunya, shuga ne shunya. Tenyam, down aliyah gudhan lo, naibwa lawshiro, mili nasi lawshiro, kawan down ni tu boh malahula, boh bade, dekat ni la gojo ya down, gojo suraya down aye, goye down aye, namu boh ni lah be. Tadi tu mari ane dire cima, pinya le cime, peramale cima lime, tu tu pinya makwadiu, paham tenyam lo. Besok bangjaja masih gak mati diru, pinya makwa diru, peramati, peramat tetegu masih gak masai diru. Yogi itu kuya bayno diluweshi maba, pure daya lusama, ngaya konya suci balik me. Kenapa dua pure daya melubu ya? Udin pure aga, daya thayne cima, thaylo kongjengye, senyan cima, lomatane, biola. Tiada thayne je, sengam ini lawan. Tamari tanpi ya je ne, thaylo simpi je ne. Doka wena jansari urkare, anje biro show me biro khaniya ramu pene. Tadali jolon doa je ne, soye thaylo simpi je ne, senjan je ma, malu si ne, biola. Kira jemaah ini ada ni lobby. Hukulah hukulah. Kau cang yau ini lobby. Zakat biola ini. Lobby, lo dah mian ni,
Pamaro ayunga vare madadi vipomelyo yuvindi jindi. Pamaro leontan yadwa iriyapu leva loma dadi lo yuvindi jindi. Mesu no dandra makhanare pamankaga ya ya piro khana khana diya jin ibran jompi i dadi lo yin khana khana di me. Dadi lo yin. Dadi maloma. Neban ya, neban ya yin di wopishiro ubo bia. Dia di depo apa? Hukumlah. Tapi yang gulung ni lah, gua di lomeh lobo. Gua ona di lomeh logo. Tumya lobelo. Maya abu tumya nilai mebelo ya bade. Tapi nilai uya onyuba. Mami bela. Kaya down ni lah soye. Kaya down lah. Pernah kubon. Tadi ane di leh cie. Tamari ane di leh cie mana? Tidak nak kubon mabe. Toto kaisa mesibu. Yopiro dah mabah. Tapi masih liya, tauna liya syuga, tira liya syunya. Tauna liya syuga, tira liya syunya. Tauna ngala yola. Tauna khala yola. Senza. Tau ni dia tu bahawa ga yo permano, era jaja cila ro kaya ro deja saji ba, tu itu ni dah dagu loman, dadu dadu ni lomu mesiula. Tau ni ni segi sai segi ni dah ni cii ngamai yo bane, ngaham lo bane, jaja cii ni ro tau na liye, tira liye, tau na liye, tira liye, mana aku baca, mana aku baca nore. Kah tuir di lah. Negorong kah le tuir de, tau na le tuir de. Kah suraga binya tau ni de bawa, perama yogi masih ka besayam. Eh macam jadi ni lah yang kami ada bacaan tau dari suraba di vali me. Eh ni amal liri kor ni de. Kami ada judul yoga yare, eh liri ni setabe. Hobla, roh ni amal liri ne buri ne kelai kulai. Hanya maburia lasu nilai, ubi dah arah eh. Lihat hari ini zaman ini kaum baru ada sura, koyak meluri mukoyak uzur arah dia. Saya cini lo, tahun ini dah terbawa, terbawa itu dah miami, kah sura jauh dua bi, peramak uzur saya dua bi soye, nama ni semai aku la, jauh dua bi. Enak le saya cini lo, tahun nali ya, tercecer mukhen le, luk nali ni dua biro. Cello, cedi, cello, cedi, tahun ni dah lihat ti, tu apa biro? Eh makanya tu liri tu lah lah, tu lima, dah lah. Eh jadu, jembat yang macam ni dah, soalnya macam ni ada sah, c, c ni, eh macam liri kuni lah tu lima. Kayi tahun ni, eh tahun ni dah ni macam liri kuni lah tu lima. Jaja sah c mati mana? Besok bandai mah bahasa malay. Paramah saya mah eri yonam paramah ye pipiaku mieme. E pipiaku miema pipia soya neiban ya online lu, ya me dijah leje pe. Ku yogi do miasi melewane, yogi do ku pionira kaya nupatana. Ku pionira balle. Kaya ga shuga, nupatana ga shunya. Kaya ga balle shuga, nupatana ga shunya. Kaya sura bhaadya le. Yodaya sura phao bhyanda lo yod. Dua dita de dhabo shita la. Thabi thayne chay ma. Madi dita de dhabo manamya. Tha bhaari bhoanya. Yodhi bhoanya no. Anabana shura yogi leje miyara yogi shuru ya baare. Udeno ku kwele phoen bhenya sura. Tamari tu dhaun ya loe aumpan bhoomu le bhele dhabo bhe. Thabi no. Nak tanya lah pun baby, mana pun aku. Adi yang nak tahu ye ni, kan aku marga, susah di bom lau la. Cenai saya susah bom la, eh kui nak malai le yar, aku biar dia dengar. Anak panas sudah soye, wen le tua le le ya, sugan, di dah le ya, sugnya. Kau wen le tua le ya, di dah dala. Mesti dah do wen le tua le le bahaya ro, jauh dia we. Kaya nupatana nalung kaya ro nale on lupa.
Wira nanupadana ma biodewu. Tari nama lebene lo lo yin wewa wapime. No konaiya yauro le kaiya ma bau. Saya biro le kaiya ma bau. Lau telara kong doare wira nanen daban lo anje. Tanya kau tamyo. Dong kau tamyo. Biem ma pito me. Ma biem no le pito ma lam tiu. Ma dau la. Tayaro era le kain pelo jo ma le dini pira era diga aye jilo. Tole ngaya ka dane na ban loa ma be, padu ma so loa ma be, long da po lore, kua na yau na ban lo mo lore, hobila, wen le to le shure yogi le be, ta do wa ta di shi de be be, ta le a ta ta di wen da go shu i, wen le ti to le ti le man, wen le to le le ya shu gan ti ra le ya shu nya, wen le to le ya kaya ti ra le ya nu ba ta na kaya ne. Nubatana, bawang lai do, kaya nubatana. Wen le tua liya tira de tawa shi dala. Masih itu leh bahwa do? Yau be. Ero te chua, wen le tua liya menit. Ni yin no semma tua ba. Ero dini eluk peha, yoyo liwe yogiru lungan se ne pyo ne pare. Dita ne kemane tua yin, ching kong talau kayi meyong ma su lu. Hubala. Dita ne kemane su ra, sare ma shi de da yin ho tua ra. Sarea ma shire dan hodan sa shi yue, tumbala, shi ngon nolak kamia ruta bole bau ma mabu, ke, tain lai pi, balengan te wego abu zaita wa pua kwe di pi yue tain lai yo, yezi li mai lai yo, wun liu toli shi ma yogi yale anapana, wun liu toli lezi, tadeng shi ma ma tadi gure. Premu kangkamata ayong lezi do shechu ubat bedwa tenze di piwe suro. Masikli u shukan zi bo palo biora. Masikli bebo kai naro. Yogi do nale ja sama. Aku uzen guided meditation. Guide lai lanyong gui pun bitale. Nyen na bogu sikli pulai pa biola. Nyen na bo ma si xiao ni bi biola. Nyen na ma Tin nira liri, tui re, tui yo tui la. Hari jua dari re ma, sai sai chi, ten shen sura shi, ten, tui ula, ten nira go, ti, ten nira go, ti, ho, nyen na sura ga binya, ten na liga, parama. Oh, dina liya syugan, tira liya syunya, awma liya kamiyaru. Tepuk-puk telah. Tapi dina liya kaya, tira liya nubatana. Dina liya tepuk liya, dina liya kajaro, dina liya tepiri bapidwa. Yo, yo, yo tuare. Hukti no? Dina liya liya dina bapidwa rung, yo tuare. Eh, yo tuare cing dina sidi lah. Hamasi piyau tuara boh. Pipi, piatuara, yo bermaya pipiaku, pionglemu, mina. Tini rumah, nilu makaumu, doka wirna, nilu makauna, doka wirna. Oh, cuma lelu yo le doa yo, nida doare, doka wirna piau bipa satula, doka wirna satula. Awali kemiaru, tamari tu dong yong de mahopu. Siku nyawa mielung nego pulai balu biola, jauh jauh lah. Nyawa mielung nego pada sekar mientuan, temaya umjai payau. Ya ambu ada, tapi ni ane dua kuara libya, pinya ane berdua kuara ubya. Ubahlo tu peramat dekdeku sekar dan saya ang tua bu sura, dorang temari ne ya malah. Mayaro nyabe mielong nema sekeli polai pa mielong nema se apie yau nebi mielong nema ten nera tuila teke sa jiro tena mshiula ten ne sam na iwalo pabi mielong nema pabi mielong nema pian sa ji nyong bi ten ne mielong suraga pinya. Tina liga, perma. Tapi yogi masih gua bahasa yang khobin ya. Dabo baca sama. Tina liga, syugan. Tira liga, syunya.
tenaliga kaya tiraga anupadana. Ya lo nih mati nih aja ci, terus aja di niro, apa yo, apa sih apa sih yo, sekali ule mama di, nyenyi di, shota, tali ti yang le ti, ti yo dua lah, tapi tena sih di lah, apa sih yo dua, tapi tena piau bi yo lah yo lah rabo. Rupa di di rupa rupa di pau bianda i i di tojang rupa yau lu kore pau bianda lu ba kore oto guna ding ni de gu ba pi doa ta pau bianda bo ta bo pau dala aku mene be uzen kanya ru de pi ge di da be ya lu na pe pi ro pa na pe nokan na so nokan na pe sha เอราเลบิออปอนุขันธ์ธรรมมาสิกขะลีทาวะซุอานาปานะอุเตบิเคราตะเกรอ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 อานาปานะอ
bagu tenla, tenpi tena lela iyan shola, segu ii lita, no tiya alu sura, chanya nana lulu, ayau, emda nunya timbu nenere lo, nunya timbu nenere lo ku nunya nya timbu imbu be lo ame, nenene lo ame, hobi la, ari ane ma kuwa kunya be mialung be mialung kuwa ku gula su niya bi be, no se ma puen no lebe kuwa ku tan bi lo polo miya u suru shi, ai nede senyen tuwa bo, tuwa bi lo ma. สิกขะลีโหนาติวะมาเตตัตโตวะตติชิติภิเวตะลิงอัตตตติวนตะโกชูอีวนลีลิตูวนตวาระติตัตโตวะตติชิติภิเวตะลิงปัตตตติถั่วตะโกโถอีถั่วลีกะลีตงถั่วตวาระติวนลีติถั่วลีติวนลีถั่วลีกะอชุกันตีราลีกะ ชุญญะหอบล่ะชุกันเนี่ยชุญญะเนี่ยแต่เนี่ยมั้ยเนาะนัมเบอร์1บาเตะมาတော့ไอ้วินเลถั่วเลยอ่ะกูชูกูทุ่งနေတာမဟုတ်လားဒါပေမဲ့ သင်းသားတော့ဘာလို့မသိတော့တလဲတဥစဉ်တော့ထိုင်လဲဒီတိုင်းမှာပဲဒီတိုင်းမှာအစားတော့ဒီလိုပဲလေ့ကျင့်ယူရမှာပဲမက္ကသစ္စံဘာဝေတ္တပံမက္ကသစ္စာဆိုတာပွားယူရတာမက္ကင်ဆိုတာဘာတဲ့တော့မပွားပဲနဲ့မရဘူးငါတို့တရားလို့ဆိုရိုးရိုးလေးပြောရင်ခင်ဗျားတို့မှတ်စိတ်ထဲမှာဝိရိယတတိတမာတိပညာဒီအားတွေပွားလောင်တိုးလောင်ပွားတာတိုးပွားတယ်ဆိုတာတိုးအောင် ပွားယူတာဟုတ်လားအေးအဲ့ဒါမက္ကသစ္စံဘာဝိတ္တပံပဲတစ်ချက်ကလေးသိလိုက်တဲ့တိုးလာတယ်ဒါကြောင့်ထိတာလေးတစ်ချက်သိတာကိုပေါ့ပေါ့မမှတ်ပါနဲ့လို့ပြောရတာပြုတဘောပေါ့လေလားကဲဝင်လေထွက်လေလေမှတ်ရင်မှန်ရင်နဲ့မမိတာကနည်းနည်းမမိတာကများများအဲ့တော့ယောဂီတို့လွယ်အောင်ပြောပေးမယ်အာနာပါနသမားတွေလည်းလွယ်အောင်ပေးမယ် ကဏနာနီးဆိုတာရေတွက်တာကဏနာဆိုတာကဏန်းကိုဗျရေတွက်တာပေါ့နောက်ဒီမှာမှာစကလေးစားတက်ကလေးဝါဝါမှန်မှန်လေးရှူလိုက်တယ်ရှူတယ်စိတ်ထက်တက်ပြန်ထုတ်တယ်တက်ရှူတယ်နှစ်ပြန်ထုတ်တယ်နှစ်ဝင်လေ၃ထွက်လေ၃ ကျန်းကမှာတကယ်ဆိုတာကတော့ရှူတယ်ပြန်ထုတ်တယ်ထွက်လေဆုံးမှတက်ဝင်လေထွက်လေတစုံကိုတက်ကျန်းကမှာဆိုတာဒါပေမဲ့ကိုယ်တိုင်တကယ်လုတ်ကြည့်ကိုယ်နဲ့မကန့်ရင်တော့မယူနဲ့ပေါ့တကယ်လုတ်ကြည့်တဲ့ခါကျဝင်လေနဲ့ထွက်လေကြားမှာအကြာကြီးချားနေတော့စိတ်ကတွေးချိန်နေရတယ်အတွေးဝင်ချိန်နေရတယ်ဒါကြောင့်ဦးဇင်းကတော့ဒီတိုင်းပဲပြောမှတ်တယ်ရှူတယ်တက်ထွက်တယ်နှစ်
Shure to tote to wenle le twele le wenle nga twele nga wenle chok twele chok tesari dua beri dua tesari tiga ne tesari shure te tote le tebe shure ne tote le nebe segele be makata na diwa ma kata e gana na nine a yin le chimpo wenle twele tam madam kane de malwe upi ne de soye e gana na ni e ye twe kle ne dua Palau lau doa marong lumbi. Palau ti yi doa mau tese yau ndeka biasa no. Tese yau yin ndeka biasa. Palau ti yi doa na mani yam le suro. Wen le le do wen doa yin ti mu lim siu la. Ti mu wa shi de ti mu wa. Ma shi u palau ma ti de. Ma shi lo ma ti da la shi ya ma ti da la. Ti mu ta bo le ya ti mu de. Nu nya ni de. ตีได้สึกก็จั้นๆนี่เลยบาโลจั้นๆเนี่ยตริอาละไม่กองได้วุตมาริอาละไม่กองได้วุวิริยะอาละไม่หนีไม่อาได้วุเออย่อกิโตชูเดโตဝင်ตัวเดที่หมู่ฤษีเดไม่ที่เว้นน่ะဝင်ลงไม่อยากวุเปลี่ยนต้นถั่วลาတော့แลที่หมู่ฤษีอูล่ะရှိတယ်ไอ้ที่หมู่ฤษีกูตีโหลลွယ်ลาได้อธิเจียมะหุบปิล่ะนอกชูไล่เด เอ้เรตบอลิปอเลยเดชะไซจิเปลี่ยนทุบไล่ดอนุยเรตบอลิปอเลยฮ้อชูไรเอ้เรตบอลิเทียนช้ามะล่ะอูล่ะเดชะมาบ่ไม่เห็นใครเอาดาริด้วยมาเว้ยเนาะเปลี่ยนทุบไล่ดอนุยเรตบอลิเทียนช้ามะล่ะอูล่ะชูดอเอ้เรทุบดอนุยเรเอ้ราเยนุยราไอ้เอ้เรตบอลเนี่ยนุยเรตบอลอ่ะตีดัดดล่ะไม่ตีดัดอยู่ตูบาเว้ยดอยกสุกายะบ่ အဲ့ဒါလေးကိုတိတာကအနုပတနာကာယာနုပတနာပေါင်းလိုက်တော့ဘာပဲရဟောအေးတဲ့သဘောလေးရှူလိုက်တယ်အေးတယ်ထင်ရှားရင်အေးဒါလေးကိုပေါ်တိလိုက်တယ်တိတယ်တိလိုက်တော့အေးဒါလေးရှိသေးလားမရှိတော့ပြန်ထွက်တဲ့ချိန်မှာဘာအစားထိုးလားနွေးတဲ့သဘောကအစားထိုးလားနွေးဒါလေးကိုတိလိုက်တယ်တိလိုက်တော့နွေးမှုလေးရှိသေးလားမရှိတော့ပြန်ရှူလိုက်တဲ့ချိန်မှာဘာပြန်အစားထိုးလား เอราเลียอสาทุเลยฮ้อเอมุนวยมุสระดียุคเตียะแลผิดบีเป็ดเนี่ยปอบีเปี่ยวเลยปรมัตไซมาผิดเป็ดเมียนเลยไก่เอรานครล่ะเอรานครล่ะเอราลีลาเอราตบาวะยุคเตียะหอบล่ะนวยได้ตบอเลียก็ไม่พอล่ะไอ้เอมุนวยมุเลียยุคปรมัตหมดล่ะ ဒါပြင်အေးတိုင်းတိနွေတိုင်းတိတော့ယောဂီစိတ်ကဘာဆိုင်နေတော့ပရမတ်ဆိုင်ပရမတ်ဆိုင်နေတော့ရှူလိုက်တဲ့ချိန်မှာအေးတဲ့သဘောလေးထင်ရှားတယ်တိလိုက်တယ်တိလိုက်တဲ့ချိန်မှာအေးတာလေးကဘာဖြစ်သွားပြောက်သွားပြန်ထုတ်တဲ့ချိန်မှာဘာလေးစားထိုးလားနွေးတာလေးစားထိုးလားအဲ့နွေးတာလေးကိုအပေါ်ကတိလိုက်တယ်နွေးတာလေးကရှူကန်တိတာလေးကရှူညာရှူညာတိတဲ့စိတ်ကလေးလေးရောက်နွေးတာလေးကပြောက်ဘာပြန်စားထိုးလားဟောအ
နာတမထတက်တယ်လို့ထင်ကြတယ်ကိုမလုတ်တက်လို့ပါကဲယောဂီတို့အာနာပါနသမားတွေအခုပေးတဲ့နေရပြီလားဝင်လေ1ထွက်လေ1ဝင်လေ2ထွက်လေ2ဝင်လေ3ထွက်လေ3မှတ်လို့ရတယ်လို့မှတ်သွားအဲ့ဒါလို့မှတ်ရင်းနဲ့စိတ်ကမပြန်ဘူးလားပြန်တယ်လားအတွေးတွေမဝင်ဘူးလားဝင်တယ်လားဝင်မှာပဲဗျတွေးเสียအကြောင်းရှိရင်တွေးစိအကျိုးကပေါ်မှာ ው ဗျအဲ့ဒီခါမှာဝင်လေထွက်လေမှတ်ရင်းနဲ့ဝိခေတံဝါစိတ်တံဝိခေတံစိတ်တံတိပ္ပဇာနာတိဝိခေတံဝါစိတ်တံပြန်လွင်ပြေးသွားအတွေးများနေတဲ့စိတ်ကလေးကိုလည်းပဲဝိခေတံစိတ်တံတိဩပြန်လွင်ပြေးသွားအတွေးများနေတဲ့စိတ်ကလေးပါလားလို့ပ္ပဇာနာတိတိနေတွေးစိတ်ကလေးဝင်လာရင်တွေးတဲ့နောက်ကဗာလိုက်ပေးလိုက်တော့တိတယ်လေလိုက်ပေးလိုက်တဲ့ခင်ဗျားတို့ကဖြစ်စင်နဲ့ပြောနေတော့တွေးစိတ်ကလေးကအရှုခံတိတာလေးကရှုညာဟောစိတ်တဏှုပဒနာပြောင်းသွားပြီတွေးစိတ်ကမနေ့ကပေါ်တာလားခုပေါ်တာလားခုပေါ်တော့ပိစုံပံမနေဘူးလားအပိစုံပံတဲ့အောင်တွေးတယ်နောက်ကတိတယ်လေးလိုက်တိတဲ့စိတ်ကလေးလည်းရောက်လာတော့တွေးတဲ့စိတ်ကပြောင်းသွားပြန်ရောတွေးစိတ်ကလေးကအရှုခံတိတာလေးကရှုညာတွေးတဲ့စိတ်ကလေးကစိတ်တာနောက်ကရှုတဲ့ညာကအနုပဒနာဘာနုပဒနာ
ตั้วชัวมากายะอีชุนี่โลละไม่อยากรู้สึกกันนี่ยังไม่มีนะโอ้ไม่ยังเนาะไม่ยังเนี่ยสึกกันมาเสียเพียงมาลาวล่ะเอ้ยพี่อ่ะเพียงอะไรตั้วไรตั้วไรตั้วไรเนาะก็มาไล่ไปเว้นเลยตั้วเลยเลยโอ้ยอกีรัวใส่บีมาดงสีดีเรมีรากาเดชเนเช่มันมีรากาลิงอ่ะเช่เช่เขาตั้วมาหูลับอยู่มาพี่โลมันมีรากาลงโลจังชาลี ตัวเรื่องใช่ไหมที่เราอู้ตัวเองเนี่ยใช่ไหมเว้นเลยทั้วเลยเราชี้เลยเนาะชี้เลยเนี่ยดีเดียวละมันที่เราพาเว้นลาลูกตัวเองเว้นลาลาโก้ตีรันเนี่ยเด็กยังเนี่ยเธอตัวเองเนาะก็ตีเดียวละปีเองเว้นเลยทั้วเลยเลยเปลี่ยนท่าเอลูเลยไม่ยังเนี่ยสังหารมันเนี่ยเราเลยชี้โย่โยกี้เอาเว้นเลยทั้วเลยเว้นแม่เนี่ยเด็กเอาก็บอกลาวิทุกนาเจนนาไก่ตาเขยตาต้องนาเจนนามาลาอู้ละ ลาวาเดยกี้ยาบาเวเมนอานาบานาเวเมนเว้นลิทวลีเวเมนนี่เดอเอาไงโยกับพ่อพี่ลาวิไทยนาจารอดเดี๋ยวมาเอาทีมนี่อยู่ละอีเว้นลิทวลีไม่อยากเข็ดเดชัวยังอุ้งเป็นนี่ละกันทีตัดดีไทยไทยเนี่ยขมิ้นรู้สั่งมาลุเลยยาเลยถ้ามองยังเว้นลิทวลีเจียงยี่ลีเนี่ยเลี้ยงอาเช้าข่าวเรา เสียงยาวเด็กกับเพียงสั้นเสียงยาวเด็กกับเพียงสั้นงาเซลเอาที่เอลูกเพียงสั้นสายนั้นเนี่ยเนี่ยจารอเดี๋ยวมาเอามามามาลาอุล่ะคุณยังจีไม่คุณอายุสั้นจีเดี๋ยวมาเอามาเบเบนเนี่ยยาวไปดองมาดูเจ้ากิโลอายุสั้นลอยาล่ะคุณเส้นอายุสั้นลอยาเลยคุณอายุสั้นจีได้ไม่จีไม่จีได้เบเบนเนี่ยยาวไปมาเบเบนเดี๋ยวมาเอากับปูบีมาเนี่ยเดี๋ยวจะบอกเลยทีเดียวมาเนี่ยไอ้มารากันตีด่าตั้งละ มาดีได้ยังดูบาบอร่ามาราเลียชูกันตีราเลียชูเนี่ยตัวแทงแทงยังเบี้ยงสูอดงแค่เลยจีขยันแค่องบอลาระมาฮอบูแต่เพี้ยเบี้ยเจนแต่เพี้ยเบี้ยเจนมาโยกี้ยับมาเสกะเว้นเลยทัวร์เลยทาวิมาเว้นเลยทัวร์เลยมาอันเนียละมันเนี่ยวูเอากระเวรนะขยันแค่เดือดเวรนะกูจีรูปิวเมหูโยกพับยามูลีทงมูจิมูลีอะลานีบี ล้านนี่ล่ะตัวคอนี่แหละเจ้ากูชูบาเลยเจ้ากูชูขันบูลาราบาพี่อ่ะเด็กขมิ้นเว้นเลยทัวร์เลยยิ้มแม่มันนี่วันนี้เจ้าสาดดาวลาบีโน่เจ้าสาดทงลาบีโน่สาบีเสียเสียเสียเจียงลาบีโน่ขมิ้นเจ้ากูมาชูบูลาไม่ชูยิ่งขมิ้นมาเปลี่ยนมันนี่แนวเจ้าหนี้เสร็จพอบยันเนี่ยเจ้ากับเจ้าเนี่ยละแต่พอบอกตั้งละ ถ้าจะขยันรู้คนนี้เปลี่ยนอะไรเอลูหามอยู่ดีออกมาเลยอันนี้สวยออกมาเลยรู้ร้องยังยังเนี่ยมันไม่รู้อย่างอันน่าสุราเป้าขาซากะกูว่าเลยมกุศลเราเปลี่ยนเลยสักอันน่าดีดีลีเป้าดำมกุไลมิโลปาจีพี่ตัวอะไรจีบมาจากขมิ้นรู้เอ้ยมูจะไม่อะไรโอ้ยนู่นเลยที่อาซาบิโร่ไทยกันซาเอลูไทยไหนไทยดูข่าวเลยนะ อันเจ็บไปแล้วนะครับนับวันลงไปแล้วนะคุณอยู่โต้คุณยังกูจะเอาอยู่เลยไม่ช่วงนี้ละเวลานั้นนี่สิเวลานั้นเนี่ยงานเนี่ยย้อนเนี่ยนับวันลงเนี่ยละย้อนกี่เดือนไหนเอาลงได้พอเวลาเลยลงนานร้อนมาตีจ่าเลยเนาะมาลงอะไรดูมีชีวิตลงก็ลงมาเนี่ยลงอะไรลงยามยามลงอะไรลงก็ความเองเวลานั้นเนี่ยงานเนี่ยนับวันลงผมบอกละอันนั้นดีดีลีเป้าดำมากูเลยมีรอปัพเพตัวเลย เออโยกี้ดูว่าอนาปานาเว้นเลทวลีทำไมเลยเว้นเลทวลีเว้นเมนี่เดี๋ยวเอาการทงเนี่ยตัวบริษัทโบมาลาวล่ะอนาซาเป่าดาคอเรอนาซาเป่าลาลาบาลัวมาดูบาลัวมากูอะมาชูระฮะกูระเบ้เออโยกี้ยังไม่ชูเว้นเลทวลีเว้นเมนี่เว้นเลทวลีเว้นเมนี่เราเนียวเนียละสุดเลยมันเนียวก็โอซาเป่าลาลาอนาจีละเดลีละ ทงลีเนี่ยมันจีดีมาลีเนี่ยกันเลยเป็นตัวมาเดี๋ยวมาอันนาตีดีลีนี่นี่ลีร์กันเลยผู้ลีมวยชนนาลีรู้เป้าอะไรเป้าขาซาทงลีเนี่ยมันจีดีมาลีเนี่ยกันเลยเป็นตัวบุเอร่ามาฮอบอเลวเดชเชอร์เลวเดชเชอร์เนี่ยเราไม่กู้มีวุลีไม่กู้มีเราดีอันนาลีอาบาเพล่ะแต่เพียบีบาเพล่ะจีลาเรย์ยาวลาเรย์เย็นลาเรย์เย่ลาจารอไก่ลาอยู่บีเรตเตอร์เลย ไก่ลาโร่มาลุ่มมันมันนี่นายโน่เสียงกันตัวบีมาลุ่มเลยอ่ะคุยเลยอ่ะ
ရငငယ်တော့မကူလို့ဟုတ်ပါလားယောဂီတွေတော့တခါတိုင်းဘယ်နှခါခွဲရတော့အနာပါဏိမဲမနေနဲ့နော်စီရီနောက်ကိုကြီးလိုက်ပြီးမဲမနေနဲ့ကိုခန္ဓာပြောတာကိုကြည့်စပေါ်ကစားကူရတယ်ကူတယ်ဆိုရှူတာနော်ထုံနေတဲ့ဘောလေးစပေါ်လာပြီးပေါင်းရင်မှာထုံလာတယ်ဟုတ်ပါမှာဒီလိုတင်ပလင်ကိုထိုင်နေဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ဘက်ခြေဖနောင်းနဲ့ညာဘက်ပေါင်းအရင်နဲ့ထိမနေဘူးလား ไอ้ที่เนี่ยเนี่ยแหละท้องล่ะที่เราจ่ารอบาเพล่ะท้องล่ะတော့ตัวไม่ขอหูล่ะสึกก็อโลโลตุสิยောက်တယ်အဲ့ဒါခင်ဗျားတို့ကပြန်ပြန်ခွာတယ်လေအဲ့တော့จုတ်ကိုရှုပါဗျာတဲ့ထုံနေသဘောလေးကပြောတယ်จုတ်ကိုရှုပါဗျာจုတ်ကအရှုခံဖို့လာတာပါတဲ့ခင်ဗျားမရှုဘူးလားတဲ့မရှုရင်တော့ခင်ဗျားကိုမနေနိုင်တဲ့အထိကျင်တဲ့အထိ ไก่เตะซู้เตะอ่องเตะต่องเตะที่ขะมะไม่เปลี่ยนให้มะเนเนเนที่จุ่มนิดเสร็จมาอะเจ้าเปลี่ยนอ่ะตะบอปอกล่ะปอกาซะก็ชุบอ่ะเดชุบเตะอาคามาอัตตปิฏฐะจวนลงละวิริยะศีติผิดอยู่ชุญญะมัดใส่แท้มานัมเบตติบาศีเนี่ยวิริยะนี่ศีอ่ะตติมาตติศีติผิดอยู่ถုံน่ะเลียชุกันตีดาเลียชุญญะไอ้ ထုံနဲ့စီမှာမတ်စိတ်ကလေးကိုစိုက်မတ်စိတ်ကလေးအဲ့ထုံနဲ့နေရာလေးမှာစိုက်ပြီးကြောက်ရောက်နေအောင်ကြောင်းကြစိုက်ပေးတာဝိရိယအယုကံလေးထင်ရှားတဲ့အယုကံလေးစီကိုမတ်စိတ်ကလေးရောက်အောင်ကြောင်းကြစိုက်ပေးတာဗါလဲဝိရိယအဲ့ဒီမတ်စိတ်ကလေးထုံနဲ့အယုကံလေးစီကနေကွာမကြအောင်ကပ်ပေးထားတာကတတိဝိရိယရဲ့တတိရဲ့ယောဂီတို့ရဲ့အနုပတ္တနာဆိုတဲ့ရှုညာနဲ့မှာအဲ့ဒါပါမယ် เนาะคุณน่ะตรงอ่ะมัดแต่โยคีดิกายานุปัตตนามากายะဆိုတာဘာတရားယုတ်တရားအဲ့ထုံနာလေးကတိတတ်သလားမတိတတ်တော့ဘာတရားပေါ်နေအောင်အယုတ်တရားသူ့ဘောရောက်နေယုတ်ဘောရောက်နေတယ်ပေါင်ဘောမရောက်နေယုတ်ဘောမှာရောက်အောင်မဲဒူးကကန့်ရင်ဒူးဘောမရောက်နေကိုက်တဲ့စစ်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 ကိုက်တဲ့စီကိုရောက်အောင်မဲသဘောပေါက်သလားအဲ့တော့ကာယကအရှုခံအနုပัตตနာကရှုညာဟုတ်ပြီနော် กายะဆိုတာဘာတရားရုပ်တရားရုပ်တရားဆိုတာမတိတတ်တာကြီးအနုပัตตနာဆိုတဲ့ရှုညံဘက်မှာပါရမယ့်ဟာလေးမှတ်လိုက်ပါဦးအနုပัตตနာရှုညံနောက်ကညီမြခြင်းဝိရိယတတိဝိရိယတတိသမာဓိပညာ ปัญญาဆိုတဲ့အထက်မှာပညာမဂ်ကင်နှစ်ပါးရှိတယ်ပညာကိုတမ္မာဒိဋ္ဌိနဲ့တမ္မာသင်္ကပ္ပလို့ထောက်ခွဲလိုက်ပညာလေးကိုထောက်ခွဲလိုက်တော့တမ္မာဒိဋ္ဌိတမ္မာသင်္ကပ္ပတမ္မာသင်္ကပ္ပရဲ့အကူအညီမရဘဲနဲ့တမ္မာဒိဋ္ဌိကအမှန်မမြင်နိုင်ဘူးအဲ့ဒါဝိပဿနာမဂ်ကင်၅ပါးလို့ခေါ်တယ်ဗျဝိပဿနာမဂ်ကင်ဘယ်နှပါးတော့ဝိရိယတတိတမ္မာဒိအဲ့ဒီ၃ပါးကတမ္မာဒိမဂ်က
ye, tama tingka pae, penya mege nga, napa, alom bono, era anupa tana pe ma shia me, masai tema, yogi ruye masai tema, turu ngaku shia, tamari mege nga, toumba, penya mege nga, napa, tamari mege nga, toumba, pari rompio, wiriya, tadi, tamari, penya mege nga, napa, pane paro. Tamari di tamat tingkah ba. Ta wiriya sura tama wayama meken. Hobila. Wiriya ga tama wayama meken. Tadi ga tama tadi meken. Tamari ga tama tamari meken. Tamari meken benda baya. Oh, pinya ga tama di sini tamat tingkah ba. Era wipatana melu kore. Puba baga melu le. Kore, kaya be masih amala, anu badan apa masih amala? Anu badan asura yogi roya masih keli mula, ay masih keli deh ma, ay ngamu roya bahne ni deh lelup yang keka, wira ne ne yogi ya karena gue ya i biru ngai jan, ti deh dia ciran ne, di yogi wira ne ne bi, wira ne ne, tetet jauh jauh masih, hubla.
Tadi yang lo ni lo si, apa? Wenana anali pora, pomanti bama. Palo ni lo. Tadi lo ni lo. Tadi ya salo velo mana ya nabi bi. Oleh mana? No, hima hima ni mas sama kaya di him belau pari dah him pi ni di sam pari him aja dah masih tu lo. Tadi mabai wibatana lo, ma omiamu. Hola. Ero thone ta boli pola bi sugre ya dai anna pau kha sa ga ku ba thone nau ka ti de lai ai ti de mat sik kle de ma ba shi ni ya ma le wiriya tadi ba shi ya ma le wiriya le ya ai thone si ma mat sik kle ni au chao nya sa ai tadi le ya le di mat sik kle ai thone ta bo tia le ya ni yut tia le ya ni kwa ma cha au kat pe tha thone ti de thone ti de sik sai Mare dapat tinjai, mare, tiri, segne segne kai, kai de, tiri. Penia bobo no, naya me. Besok bante bo, loye me nambah de. Nambah ni kapa sai bo, peramat sai bo. Nambah tu bami mu, pebi mu, wibatana, lanyo mu, yapu. Edo, jatai, thone nauka tiri, lain edo. Era di ni yang jarah ka, tuh si keliri, lekne malaula, tuh ire nauka. Tiada pilihan lain lah. Tiada pilihan lain yang tuirah naum madri sih meniula. Tadi malam mah, ni banyak. Yuk bo malle, tadi malun ne. Wirna bo malle, tadi malun ne. Si bo malle, tadi malun ne. Eri yona ne ye pipya bo malle, tadi malun ne. Tadi malun yang banyak. Lengah siang yoyo libe. Letui caca, sikpa lepa, si buin terzal lupu be, lure. Ano, anak thau nalia, anak lih bawa lah ramola. Sabo kaza ni thau ne, ti de, lai. Cara jadi sekali, emang nyai melaula. Tamadi, sekali, siapa yang boleh nyai lah yang basi lah. Wiria ye, tadi ye, tamadi ye. Yogi masih dia mah di tahu mewa, buan ni. Senyap show ni le, buan ni le. Wiria ni le, akau nanti dia, akau tamadi le, akau cara di siapa lih bawa masih nyai nyai melaula. Nyela ro, temaga thone, pawnga thone, pertama ro pawnya thone le, pawnya jeep selor le, lapa lime pawn sura pinya, thona ga, perama, pawnga pinya, thona ga, perama, kaya down le, kah sura ga, pinya, down ga, yogi rumah sega besa ya, paw marin lam sone, kah marin lam sone ne. Wiria tadi temari ane ni dengi aboh yang ubah mienya biu. Wiria tadi temari akang lain, temari macam akang lain. Ateh tin naik mienya biu. Ateh tin naik mienya so pernah saya dah ubi ora. Ero kah down ni resuhi, down nali ubeh. Tersedia ti lain. Wiria tadi temari tu melaula. Tu lah dia kajaro. Eh down nali ye, ti nali ye. Bawa mah thau ni resuhi le thau nali ye, ti nali. Pernah ku baca. Pangsura piak, khasura le. Tadi saya baca doa biru, penyia ku doa ini, baca doa biru. Nampak ni, permasa saya. Saya buat rasa cik. Adi mah, thau na liu cik lagi piano. Thau ne teh mah ku, teni ada kuat saya cik. Tadi do ne, lode tu boleh sih. Lode, tiade, lode, tiade, loda liya syuga, tiada liya syunya. Laudalia, syuga, tiralia, syunya. Laudalia, yudia, tiralia. Kain mana pak? Yunen nampol ni dah, yunen nanti sega miahula. Laude, tiade, lauda miye yogi ru, mabune ro. Kenyaru guna nawaluan deh, wira nak kenyaru nainoma. Laudalima mami deh bu soye, adong kelai cie miene deh soye, balu malle. Balu adong kelai miene deh le. Jom kita lihat nubatan azure masih dia mah wiria kah le bahkan, nene re, tadi kah le, lo nere, tamari kah le beni mah gua mesti dewu, eroh, dekhe pihkaro, dekujin pih nira, mula, pih biro le, pih tuan nere, tapi mah coto apa lo mami kah le, nubatan azure yogi ya masih mah wiria le, nene lo, tadi le, nene lo, tamari le, nene lo, pihnya kah le. Peni mana kau mesti tahu. Tamadi mungkin, amakau ini penyamai mungkin mewenuh no.
Orang lada lego minyak tigo susai pisau benda ciba. Aku mai ku kain taro dong lada ni dah dilu yare. Do do tu itu dah macam ni. Do yogi dulu dia tanya, nak lihat apa dia tanya. Adi ni alia. Do do lada tensha lain tu gua mak jangan lada lagi. Hebat lah. Tu gua bet cah lada, cah ti, cah lada, cah ti, lada ni ti, lada ti, lada ti, jah jah ti lah. Rob pisau bantai malau lah. เตะลาโรเลสุรับยังไม่ได้เอาละเล่าด่าเลยเย่ตีด่าเลยเย่ตมารียามาเล่าละแต่ตมารียาลาวิสุรปิญญากว่าบีบาสัยด้วยรู้ปรมาสัยด้วยเล่าด่าเลยเย่ตีด่าเลยเย่เล่าด่าเลยอาชูกันตีด่าเลยอาชูเนี่ยใกล้มันเอาละอะไรลูกปะตมารีเมกเองอาเก่าเองปิญญาเมกเองเวลาเร่อาเมกเองเวลาเร่อปิญญาเมกเองอาสงเชชชาละเนาะอ๋อ ชูกันเลยอะเราไล่อ่ะบอกว่าตีไล่ตีเด็กสักเลี้ยงเราไล่ตีเด็กสักเลี้ยงเราไล่แต่เช้าเราตีตีแล้วเราได้ไปเพื่อต่อเปล่าตัวเราหน้าประตูเพี้ยนเปลี่ยนมีมุลาเพี้ยนเปลี่ยนกูมีน่ะเป็นยังไงมีน่ะอยู่เพี้ยนเปลี่ยนกูมีน่ะประตูว่ามีน่ะรู้แต่มาได้ที่เนี่ยแต่มาถึงกับว่าตู้บ้าจะมีน่ะเลยตู้จิตแต่เต็มมีลูกยาละ โซโซเอ็มยังล่ะมันยังไม่ได้แต่มาดีมันกองดีมันยังล่ะแต่พี่มันยังนะแต่มาเป็นยังไม่เก่งมันยังเอาประตูว่ากูยิบเลยตมาดีไม่เก่งอะกูยิบเลยแต่พอปั๊บเดี๋ยวละเป็นยังไม่เก่งเพี้ยนเปลี่ยนเมียนบุประตูว่ากูยิบเลยตมาดีไม่เก่งอะกูยิบเลยยกิมาสิกาดีเล่าเดี๋ยวจะบอกว่าลีบออกมาเงี้ยนี่เด็ดตมาดีมันไม่ใช่เองเป็นยังไม่เก่งส่งเพี้ยนไหนมาบ้างล่ะ เป็นยังไม่เก่งเลยเว้นลายโอ้โลตีเปล่าโลตีเปล่าโอ้เอาการโลเตะตะโบเตียเลียมันตีได้บ้างล่ะตีได้ล่ะไอชูกันโลนี่เด็ดตะโบเตียเลียตีได้ล่ะรูปันโยติอาเวียนันตีได้เด็ดตะโบมันชีวาระกายุติยาหาบาร์เรโรตีได้เด็ดตะโบ มาชิวเอร่าจังเล่าในรายละเอียดบารู้โย่อ่ะบอกตีรายละเอียดนะฮะปากกวยตัวโย่เนี่ยนะกวยตัวนามารูปะบริสีระยันสุระอะไรแบบสาพลุมียาวยารู้สาวดีพัชนลพะมาเกินนะแต่อะไรน่าจริงแต่เราหน้าแบบเล็ดด้วยกุขันอะไรพี่นี่เราโอมาแต่ดีวิริยะตมารีเนี่ยใส่มาจีนโย่นางกวยมาละ เขาจีเล่าด่าเลยก็มาตีด่าเราบ้าโรยูอ่ะบอกตีด่าเลยอ่ะน่ะเล่าได้สิใครเนี่ยตัวนี้เลยยูเนี่ยน่ะเอร่าเขาตีด่าปีนี้ตีด่ายูนั่นปีนี้ก็เขาในอัมบดัวกูยิบเลยตามารีไม่เก่งอ่ะกูยิบไปเลยไม่ละเอรีเล่าเนี่ยยกเลี้ยเล่าตีตีได้สิกลีเลยยูเล่าด่าเลยอ่ะเปล่าเล่าตีเปล่า จารอเล่าด่าเลยเปล่าตีด่าเลยเปล่าเดี๋ยวสวดพี่บีเปล่าตัวอะไรสวดเมียรู้ละมันเมียรู้ละอันนี้สารเล็กขนาดเทนลาเร่เนี่ยบางเมียรู้บางเล็กขนาดเทนลาเร่พอพี่เปล่าเดี๋ยวสวดเรียนเมียรู้ละมันเมียรู้ละมันเมียรู้ดียุ่งนั่นเดียหันนิสาละอันนิสาละเอ็ดีพี่เปล่ากูนับบัตรมีอะไรยกีพี่มาบ้า นับบัตรเนี่ยพัตเตียนับบัตรเนี่ยบาสัยนับบัตรต้องบาเมียกูมีมาด้วยละมีนาปิญญาไม่เกี่ยมีนาปิญญาไม่เกี่ยมีอังปุตวะกูยิบิระตามารีไม่เกี่ยงกูยิบิระได้ยังวิริยะตัดดิตามารีเด็กเนี่ยรู้ตัวองค์จูซาจารุเบียระเข้าไปละเอ๊ะตามารีไม่เกี่ยงอากงองปวานิบะ เพี้ยนเพี้ยนมีสุยนับไปเลยป้าสาวองไล่ผู้ชิโร่เขาดาวเพี้ยนบอลาบิโรอาบาวเทน่าเทียนชามชิโร่เรนเนตบ่จังอันนี้สังอันนี้สาวาระกาชูกันเพี้ยนเดินลงนี่เรยุคลีลูตีเปล่าลูตีเปล่าลูสุราเพี้ยนลารามุลาเปล่าสุราก็เพี้ยนสุราบ่ เขาดาวเพี้ยบอลาบิโรอาบาวเทน่าเทียนชามชีเรนเนตบ่จังอันนี้สังอันนี้สาวาระกาลูนี่เรยุคกาเลบาเลอันนี้สาตีเรนนันเดียลีกาเล
ဟောမြင်မလားဟုတ်လားဖြစ်ပြမြင်လာတယ်အဲ့ဒါတမာတိမကင်အာကောင်လို့ဘာအာကောင်လို့တမာဟိတောဘိကဝေယထာဘုဒ္ဓံသာနာတိပတ္တတိဘိကဝေချက်တရုချက်တမိတို့တမာဟိတောလျောင်းထံရသောဣရိယာပုလေးပါးလုံးမှာထိတိတတိအမျက်ရှိအောင်စူးစမ်းအားထုတ်နေလို့စိတ်တက်ကလေးတည်ကြည်ပြီးတော့ ตมาธิศีลาเรยอกิปกโกอายถาพุทธังหุไตมันสะสานาติยุทธยานันเตยาริกุผิดไปรกุเป็ดตวารากูตีเนเรผิดเป็ดกูตีเรบากูตีลาเรตมาธิศีโลปาศีโลยถาพุทธังหุไตมันสะปัตติติยุคนันเตยาริกุพอไปรกุเปี่ยวตวารากูหลุเตตะบอกอตีเรตะบอยอ နှမျိုးသလုံးကိုပေါ်ပြီးတော့ကိုပြောက်သွားတာကိုဝိပဿနာဉာဏ်မြေလုံးနဲ့မြင်နေတယ်ဖြစ်ပြမြင်လာတယ်ဘာမြင်လာတယ်ဘာရှိလို့တမာတိရှိတာဘာမလွတ်လို့ယထာဘုဒ္ဓဟောတိုင်းမှာသာဇာနာတော်ယုတ်တရားနန္တရားတွေကိုဖြစ်ပြီးတော့ကိုပြတ်သွားတာကိုသိနေတော့ ပတ္တတော်ယုံနံတရားတွေကိုပေါ်ပြီးတော့ကိုပြောက်သွားတာကိုဝိပဿနာဉာဏ်မြေလုံးနဲ့မြင်နေသောယောဂီပုဂ္ဂိုလ်အားရူပသမိင်ပြီးဖြစ်ပြီးပြည့်နေတဲ့ယုတ်တရားပေါ်၌၎င်းဝေဒနာရပြီးခံစားမှုဝေဒနာပေါ်၌၎င်းတင်ညာရပြီးမှတ်သားမှုတင်ညာပေါ်၌၎င်းသင်္ခါရိသုပ္ပိသင်္ခါရတရားတို့ပေါ်၌၎င်းဝိညာဏသမိင်ပြီးသိမှုဝိညာဉ်ပေါ်၌၎င်းနိဗ္ဗိန္ဒတိငြိမ်းငွေလာတဲ့ နိဗ္ဗိန္ဒဉာဏ်ဘာဉာဏ်နဲ့ဖြစ်ပြမြင်တာကယထာဘူတဉာဏ်ပြောယထာဘူတဆိုတာသူဖြစ်တဲ့အတိုင်းသိတဲ့ဉာဏ်ကိုပြောတာဟိုမှာခုနလှုပ်တဲ့သဘောလေးသူဖြစ်တာကြည့်လေပေါ်ပြီးတော့ပြတယ်ဖြစ်ပြီးတော့ပြတယ်အဲ့သူ့ဖြစ်တိုင်းမဟုတ်လားအဲ့မြဲလို့လားမမြဲလို့လားဒါပေမဲ့အနိစ္စလားအနိစ္စလား လှုပ်တဲ့သဘောလေးကလည်းအနေစာသိတဲ့သဘောလေးကလည်းအနေစာအနေစာကိုအနေစာလို့သိတာဆိုတော့သူ့အရှိတိုင်းသိတာမဟုတ်ဘူးလားမမြဲတာကိုမြဲတယ်လို့သိနေရင်ယထာဘူတဟုတ်သေးလားအေးတမာတိရှိရင်ယထာဘူတဉာဏ်ရတယ်ဟုတ်တိုင်းမှန်စွာသိလာတယ်ဟုတ်ပြီလားဒါပြင်ယောဂီတို့ကဘာရှိအောင်ကြိုးစားအောင်တမာတိရှိဖို့အဘာမလွတ်မှာတော့တတိမလွတ်မှာ နိဗ္ဗာန်ရဖြစ်ပျက်ကိုမြင်ပါများလာရဲ့နိဗ္ဗိန္ဒတိညင်းငွေလာမယ်ညံဘယ်နှမျိုးရယထာဘူတညံပြီးတော့နိဗ္ဗိန္ဒညံနိဗ္ဗိန္ဒနိဗ္ဗိန္ဒတို့ညံဖြင့်ယုတ်နံဒုက္ခသစ္စာတရားရဲ့ပေါ်မှာညင်းငွေလာသည်ရှိသောဝိရဇတိဖြစ်ပြီးပြတ်နေတဲ့ယုတ်တရားနံတရားဒုက္ခသစ္စာပေါ်မှာတမ်းမမှုကင်းသွားတယ်ဝိရာကညံဘာညာနို ညာဘယ်နှမျိုးရယထာဘူတညာနိဗ္ဗိန္ဒညာဝိရာကညာဝိရာကဆိုတာနောက်ကကွဲစားကွန်းပစ်ကလေးနဲ့မဲ့ညာလို့ရေးလိုက်ဝိရာကညာဆိုတာဘာညာနော်မဲ့ညာဆိုတာဝိပဿနာညာဒီအောက်ကရှုခံကိုရှုညာကိုဖြစ်ပြီးပြည့်နေတဲ့ယုံနံရဲ့ဖြစ်ပျက်ကိုသိနေတာဝိပဿနာညာ ไอ้วิปัตตนัญญาตีบามาล่ะတော့အောက်ကဖြစ်ပြည့်ယုံနံဒုက္ခသစ္စာပေါ်မှာညင်းငွေလာတယ်ဆိုတော့ဝိပဿနာဉာဏ်မဲတော့နုရပါဖြစ်လားယင်းလာညင်းငွေတဲ့ဉာဏ်ကဖြစ်ပြည့်မြင်ကစားကဉာဏ်ထဲယင့်မလာဘူးလားယင်းငွေလျက်နဲ့ဖြစ်ပြည့်ကိုဆက်ရှုပါနောက်ဆုံးမှာဒုက္ခသစ္စာအစစ်ပဲလို့ဆုံးဖြတ်ချက်ချပြီးတော့ဒုက္ခကိုပိုင်းခြားပြီး တိသွားပြီဆိုတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီယုံနံဒုက္ခသစ္စာပေါ်မှာတတ်မဲ့မှုကင်းတဲ့ခုနကဘာညာလဲဝိရာကညာအဲ့တော့ဝိပဿနာညာယင့်ပြီးတော့မှဲ့သွားတော့မဲ့ညာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမဲ့ညာကဖြစ်ပြဆုံးတဲ့နိဗ္ဗာန်မြင်တယ်မဲ့ညာဘာမြင်သွားဖြစ်ပြဆုံးညာနိဗ္ဗာန်မြင်တယ်အကင်ခံရလို့ကြွတူဆူတောင်းနေတဲ့နိဗ္ဗာန်ဘယ်ကသွားရမလဲသိပါလား ဖြစ်ပြဆုံးမှာနိဗ္ဗာန်ရှိတယ်ဖြစ်ပြဆုံးမှာနိဗ္ဗာန်ရှိတယ်ဒါပြန်နိဗ္ဗာန်မြင်ဖို့ဆိုရင်ဘာဆုံးအောင်လိုက်ရဖြစ်ပြဆုံးအောင်လိုက်ဖို့ဆိုရင်မမြင်မဲနဲ့ဆုံးအောင်လိုက်လို့ရမလားဒါပြန်ဘာမြင်ရမှာဖြစ်ပြမြင်ရမှာ
ဖြစ်ပြမြင်မှုဆိုလို့ရှိရင်ယုံနံမှာမကွဲရင်ယုံနံဖြစ်ပြမြင်မလားဒါကြောင့်နံပါတ်နှစ်ဘာဆိုက်ရအောင်ပရမတ်ဆိုက်ရအောင်အဲ့ယုံနံပရမတ်ကိုပညာကွာပြီးတော့မြင်နိုင်ဖို့ရာကနံပါတ်၁ယောဂီမှတ်စိတ်ကဘာတက်ရမှာရပြီလားပြစုပ္ပန်တက်ရမယ်နံပါတ်နှစ်ပရမတ်ဆိုက်ရမယ်နံပါတ်၃ဖြစ်ပြမြင်ရမယ်နံပါတ်၄အဲ့ဒီဖြစ်ပြဆုံးအောင် ไล่มาဖြစ်ပြဆုံးအောင်တတိနဲ့လိုက်သွားရင်ဘာတွေ့မလဲတတိမလုံးမအပ္ပမတော်လျောင်းထံရသွားဣရိယာပုတ်၄ပါးလုံးမှာယုတ်တရားနံတရားရဖြစ်ပြပေါ်မှာတတိရှိ၍နေခြင်းသည်အမတံပတံသိခြင်းကင်းရာဖြစ်ခြင်းပြခြင်းကုံရာဆုံးရာနိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းဖြစ်ပါပေ၏ပမတော်အာယုံ၅ပါးထဲမှာစိတ်ကနေမျိုးပြီးတော့တတိဝေပေါ်မေ့လျော့နေခြင်းသည် ဝါလျောင်းထံရသွားဣရိယာပုတ်၄ပါးလုံးမှာတတိလွတ်၍နေခြင်းသည်မေဇုနောတန္တရာမခန္ဓာရေဖမ်းမခါကယာယပြီးတော့ခဏခဏတရားချင်းဤပဒံကြောင့်ဖြစ်၏အပ္ပမတ္တလျောင်းထံရသွားဣရိယာပုတ်၄ပါးလုံးမှာထိတိတတိအမြဲရှိနေလို့တတိမလွတ်ကြတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်နာမေယံတိတတိသမတိဝိပဿနာဉာဏ်နှင့်မြင့်တဲ့ယဉ်ကျေးပြီးတော့နိဗ္ဗာန်နဲ့နီးနေသွားနေတာမို့သည်သည်မမြင်ကြလေကုန်ရေအချင်းယောဂီပုဂ္
puja barelu. Tada naluru saya bayar sendi. Kata tiga runa jeju hujaro buka babi tadi. Tadi meloma. Lebaya sudah kaya lupa tenah. Perhana lupi dia. Pibabi daga luni luha. Pibare. Wirna jansari jolong busu ye. Sinyang kematan cima lomtawane. Tainya cinta mayama mubabu kai alo lauci dan cinta taro nui nilai ayu sarapa lu nilai tumi jalan tiang susai kai pau kaya dupa tahu lu ma kurai tahu apa gua lu dalia kaya tidak lia lupa tena kaya lupa tena tidak ada yuk dia tidak tangan dia lo ti amat tadi men ucap situ karena guli jangwaranti kamajori ting waranti ku dia aku mati yang dia masih besok pada dia aku karena mati ya yang malah dia hari Kesandawa kesamiti padanati Kesandawa tadeshi dolewa Tadungwa zepa kepadere Kesamiti tadibuye padanati Tidehi Tadungwa zepa kepadeshi Tadimelo makni padyame Padaman syurah Tuhan
Shugan bong ma shunyan tadi melojare yogi pokuru di
นามิยันติตยัตตยัตติตมะติวิปัตตนัญญะเนเนตยินเจปิโรนิพพานเนนีนิทวานิราโหติริมะญีญะลีโหตติชิยะมะเทวาเยอะเจยอกิปกโกริกะโรปัมมัตตะเลยอะทัยยันตะกิริยะโกเลวะโลมาชุกังโพชุญญะตะริโลยุติยะโกติโรตะริโลเนจะเลยโกกิปกโกโรติ